Dam ko Pu Mawi. Puan bangin a thar ṭhan, thinlung le mithlam ah kan semnak lungrawn Thantlang khuapi kha. Nuchi sian lo bu in biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha. Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong pom le cawi bu in kan zam ni te kha. Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha izan mangchia le si kho ṭung lo. Kan thi mi kan run in te cu lungpuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan ni kha mu. Phil ni um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciam ni te kha. Ho zadomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihza mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui hmu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in O hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan ni kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buantual in tuzaan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu, Thantlang lakṭhannak tilim operation a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Ninchun hi February thla na 14 kum 2000 le kum 20 le kum thum a si. Ninchun caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sin lawmnak bia kan chim hmasa. I tuzan hi Vaurawng program hi Thantlang dirkamhnak, Thantlang lak ṭhannak, Tidim operation an i 40 le an i riatnak a si cang. Hi kan theih cio bantukin thawngpang linsa lakah kan khua kan ram cu ralram ah a um cuahmah i kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna ralram ah ral ral he i dirhonh cuahmah lio a si rih i ralhrang hna cu cozah budget in ral a domi an si i kannih kan pasal ṭha hna hi mah kutke tein an neih chun kha hriamnam he a dirmi an si i mipi kut ah an ṭhawnnak he ummi si zoh sawh awk an ṭha lo i tuzan kan tlangamnak hika hin Thantlang in pacan taktak na neihmi i a bia zong tampi kan chim kan chim lian cangmi kan Reverend Dr. Tawk Lian Bawi nih man kan telpi khawh i mah kan telpi khawh dingmi hi kan man kan man hlam ngaimi ka si. Le kan i lawm. Pathian nih himnak damnak a pek i tutiang a um a sinak dirhmun in Kawlram dir ṭhoh khawhnak dirkamh khawhnak thazaang a pe kho tu dirhmun a dirmi cungah hin kan i lawm. I kan theih cio bantukin i mipi nih khan tutan tangka tampi GTR zong ah tampi nan thawh. Vaurawng cu kan au chom deuh in kan si i kha i vaurawng zong tangka tampi nan van thawh cang le thaw dih ko hna usih. Zeicahtiah rawl kan eimi hi kan i rinh peng kho lo, i rinh peng awk ṭha lo. Le cheukhat cu tu ah zarh chiar te zan chiar te ti awk a van thawhmi zong nan um. A zarh chiar te ti awk a thawhmi nan um. A thla chiar te ti awk a thawhmi nan um. Mah belte a tho bal lo zong kan um ve rih ṭhiamṭhiam. Le khakha i zoh sawh awk a ṭha lomi khi kan si. Kan chimmi hi kan nolh lengmang ko. Le nihin chun ah Kawl media hi balance a thiam ngaingai mi media pakhat a um i khatlei khatlei zong hi ṭanh tuk lo soisel tuk lo khin a hmuh ning khi piat ngai khi a chimmi bia pakhat ka ngai cu ahcun Thlantlang kong hi a van chim. Cu ahcun Thlantlang mipi nih Thlantlang khua kan zuan hnawh hnga dingmi le Thlantlang khua chung i kan tuah hnga dingmi kan ruah hnga dingmi pawl khi a chim i cu a chimmi le kan sining hi van balance tikah khin kan cawl lo tuk. Thlantlang khua a rawk tluk in le Thlantlang khua nih a tuar tluk hin Thlantlang mipi, Thlantlang peng mipi le Thlantlang a dawtu Thlantlang a siaherhmi pawl kan cawl ning hi a din tuk. Cucu a kan soisel ngai. E, khakha soisel kan tong ngai. Ti kan nih khua cu si si law a ti. Kei kha khua cu si law a ti. Le cucu ti men men in cun kan cawl hnga lo ti kan um sawng hnga lo ti kha khi a kan a bia a fak ngai le khua a ka ruahter ngai. Cu zongah a cawlmi cu kan cawl ngai ko. Nunnak zong an piak taktak. Thisen zong a luang taktak ko. I nizan ti ni te i Salai Tial Hram Ling a chimmi kha si. Thlantlang, Thlantlang hi a min bantukin tulio cu Thlankhur tlang ah Thlantlang taktak ah a dir. Le kan ralkap hna cu a ral salai bak ah an dir cang ko i an tuah hnga ding an tuah ko. Mipi nih an herhmi hei pek chanh ve ka hei chanh ve kan rian bak si. Ani cu a dirmi khan um cang ko. Thi zong kha an ṭih buin an ngamh ko. A ruang cu a herh cang a herh cang caah khan amah belte ka ti i ngamh sawsawh khan a si khomi a si lo i an herhmi kha kan chanh hna a hau. Cucu Vaurawng nih hetchet tiah kan au hnawh chan cem hi a si i cucaah tuzan zong hi kan chim pah lai kan rel pah lai bia siseh hla siseh kan chim kan rel pah lai i cucun kam khat le an hin chun hi kan nih le cun Valentine's Day zong a si i kam khat le caan karlak ah khan caan lawng ka um ahcun Valentine's Day kongkau zong hi tu lio zip phunphun in a nuam a nuamnak le kap zong khan caan van tenh pah khawh zong kan zuam te lai i Pu Mawi kut ah caan ka van chan cang. Pu Mawi nih rem a ṭha ti ma kan hruai cang seh. Bawi ka lawm. A hmasa bik ah tuzaan zong caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek i Vaurawng team a rak chuak khomi dihlak ka hin dam tein Pathian nih lam a kan hruai. Ramchung lei in Reverend Dr. Tawk Bawi, TABC lei in a van kan ṭhutpi. Tu bantuk in caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek caah Pathian a min ka thangṭhat hmasa. A rak kan zohtu mipi vialte zaan fate kan i tong hna. Bia kan chim cia zong kan chim i chim bal lomi bia zong a hong chuak tawnmi bia tampi a um i tuzaan zong hi kan miphun dothlennak ca a herh bikmi bia ṭha le Thantlang laknak kong ah a herhmi thazaang peknak bia ṭha zong kan theih lai zumh kan zumh i hi ti bantuk in zaangfah te rak kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Zaangfah kan in nawl lengmang mi hna kha zan khat ca lawng in si loin vaurawng kan ṭhut chung paoh cu vaurawng a rak ṭhu vemi miphun le ram caah tuah a duhmi, ṭuan a duhmi paoh nih vaurawng phei kha share rak kan tuahpiak u. Khakha kha hi vaurawng phei nan share-mi hi phaisa kan hmuhmi pakhat hmanh um lo vaurawng phei in hi. I asinain mipi tampi nih vaurawng phei i zan fate vaurawng biachimmi hi an theih ve, an ngeih ve i an zoh ve khawh nakhnga ding caah a manmi pakhat a si caah a hlawkmi thil a si caah khan kan miphun dothlennak caah biapi tuk vemi a si caah tiah zaangfah kan in nawl pengmi hna kha si i zeitik poah zaangfah an kan nawl peng ti kha philh hlah u law cucun zan ah arfi tampi a rak kan pemi nan um. Tuzan ah arfi tampi nan kan pek ding lai zong zaangfah kan van in nawl ṭhan hna. Zahan zan kha kan far le khual an tlawnnak ah an ba deuh i an rel kho lo i tuzan ah hin an rak rel te lai. Cucaah cun mipi dihlak thazaang rak kan pe rih u. Voidang tawn bangin kan khuallian donnak ca le mipi nan dihlak donnak caah hla kan sak tawnmi kan van saknak caan si lai i kan morning star biakku kan van sawm lai ka sa dingin. Hello, pumoi kai lawm. Le atui ka rak sak dingmi hi ram iang hlei du timi hla si lai. Ram. Tual nuam thlai mai. Tlang kip le len kam le Kehthei hrawng leng a hring raw. Mitthlam ah a chuang zungzal. Then kan siang lo ti zong ah kan sifah harsa pi. Lairam dawh te mitthli he cheukhat nih a kan ṭhen lai. Tlang hra dang in kan ngai e. Thil ni na um lai lo. Oh, ram sang leng hmang si ram yang hlei do te. Kei chan ai do lai ram. Tlang hra dang in kan ngai e. Oh, thil ni na um lai lo. Ram sang leng hmang si ram yang hlei do te. Kei chan ai do lai ram. Lai khun lai ram. Oh, lai khun lai ram. Kai lawm. Kan i lawm tuk. Ah, mah hla te hi ram hla cun ka uar pawl ve tak si. Tha ka ti tuk mi si. Atu hi kan pastor Tawk Bawi hi a line tha lo i a tum, a tla, a kai, a tla, a kai tin si. Duk ti a hung lut, duk ti a chuak, a tla ṭhan ti bantuk si mipi lei kap nih nan van theihthiam nak lai te kha zaangfah van in nawl ta kha ka duh. A line van ṭhat deuh hlan, a luh deuh hlan te keimah nih tlawmpal te Thantlang laknak kong he pehtlai in a herhmi update deuh bantuk ah mipi thazaang pek ka van in duhmi hna ka van chim hmasa ta lai mi hngah pah in. Tutan Thantlang ka than ka Thantlang laknak ding caah hin a tlangpi in ke budget kong lei hi kei hi ka tuak lengmang i zeitluk hrawng dih in dah kan lak khawh lai timi budget hi ka tuak tikah 1 million US dollar tinghra 1 million hin cun kan lak khawh te lai timi hi budget i hiti ka tuak ning khi si. Cu ahcun thilri le a dangdang kha thilri ah si loin kan i kah chung i a herhmi zen le kuan bom cawknak le ei le din pawl ah khan kei kha, kha ka tuakmi ka si. Le nihin ni tiang ni 40 le ni sarih ni riat ni sarih ni riat nihin ni tiang an kalnak ah hin budget hi tampi a dih lai. Kawl ralhrang zong hi tam taktak an vanlawng jet vanlawng bom voi khat an thlakmi zong hi tam tuk man a si tikah an petrol man tiang zong hi voi khat an rak zuan tikah tam tuk man khi a si. I Kawl ralhrang zong tam tuk an dih lai. Cu rualrual cun kanmah lei zong hi tampi kan dih. Atu tiang ah hin ka ruah ning ah ting nga cu kan dih cang lai tiah ka ruah. Zen le kuan man le bom man le herhmi ka tuak tikah keimah tuak i ka tuakmi si mu. US dollar ting nga cu kan dih cang lai tiah ka ruah. Hi cucaah cun zeitluk in dah tutan i kan operation hi phaisa a herh timi kha mipi nan van i fiannak dingah khan van chim ta ka duhmi kha si a ruang bik cu. Ting nga cu kan dih cang ko lai tiah ka ruah. Le cucaah cun hi Thantlang lak khawhnak hnga ding caan thazaang kan chuah chin lengmang a hauh caah pekchanhnak lei ah kan ṭan hrimhrim a hau. Kan i chap a hau. A nolh lawng kan i nolh a herh. Kan tei hlan lo kah ding si caah khan hetchet tiah atu zong hetchet tiah an rak kah peng vanlawng in rak kah peng an rak kah peng an rak kah peng. Khakha si tikah khan kanmah lei kap zong zeitindah kan i khamh khawh lai i zeitindah hi ral hi kan tei hna lai timi kha i zuam peng kha a hauh tikah Hetchet zen le kuan hriam le nam a si khawh chungin a thar an sinah kan phakter lang peng ve. An hman cawk lo tiang an hman cawk lo tiang ti ko usih. Duhtawk i an hman khawh dingin hetchet tiah pekchanh an si ve. Ralhrang pawl cu cunglei in vanlawng in ṭatkuan tuah ralkap an i chap kho a phunphun in an i chan kho. Kannih cu kha bantuk kan nei ve lo caah khan kanmah te a si khawh chungin lamsul lam le rep lam lo le rep loin hachet tiah kan i bawm chan i khati khan nihin ni tiang an i kahnak vialte zen le kuan an chambau lo. Zen le kuan tampi an nei rih, bom zong tor an nei. Asinain nikhat i voikhat a tlakmi bom le drone i bom an thlakmi hna le zen le kuan a kalmi hi tlawmte man si lo. Tam tuk man si. Cucaah cun phaisa hi tam tuk kan herh, tampi kan herh. 1 million kan tlin ah hin cun kan tei te ko lai ti keimah i ka rak ruahmi kha a si. Cucu atu hi a tlawm bik ting nga tal hi cu Thantlang operation caah kan kawl rih hrimhrim a hau, budget kan suai hrimhrim a hau ti kha keimah i ka hmuh ning a si. E nihin ni tiang phaisa kan hmuhmi hi zeizat a si lai ka thei lo. Vaurawng hna cun a tam tuk rih lo. Mi tampi nih nan rak thawh ko nain a tam tuk lo. GTRO lei zong zeimawzat an thawh nain ting hnih hrawng maw cu fang ting hnih thum nihin ni tiang kan hmuhmi hi ting thum hrawng si hnga maw? Cu hrawng va siseh law phaisa hi tampi hmuh kan hau, kawl kan hau rih. Khrihfabu zong nih Thantlang hi tutan Thantlang laknak ah hin kan zuan hnawh hna hau. Khrihfabu kip zong nih kan zuan hnawh hna a hau. Pumpak zong nih kan zuan hnawh hna a hau i a khua khua zong in kan ṭan bak a hau ti kha hawi hlan deuh te ah van chim ta ning law. Kan pastor pa hi na line hi a tla lengmang i atu na line van ṭhat si le nangmah caan ka van in pek colh i na van caan na van hmang thiam lai ma hmang thiam lo dik. Mm. Keimah maw? Oh, nangmah caan van in pe colh ko si na line ṭhat lio tete ah. Mm. A buai thak lak. Kai om. Vaurawng hi kan upat taktak hna. Vaurawng i tel zong hi kan duh ngai ve. Ti ding zong ruah lo ah kan nan ta le kai lawm ti kha van chim hmasa ka duh. Zei ka chim na ti awk ti hna cu ruah hmanh kai ruat manh ngei lo. Nai GTRO ah keimah zong Lawngtlai le Khoi ka tlawn lio ah an von ka sawm le sawm te ka si kho lai. Te Thantlang Thantlang lei pawl kan lungthin i ummi zeimawzat kha ka chim le Vaurawng zongah nan von an von chuahpi ngai le kai lawm ngaingai te. Zeikhom zeikhom chim hna ralzaam dirhmun um cu hohmanh a nuam ti ding kha kan um lo le hopaoh nih zeitindah Thantlang hi kir a si te hnga ti cu kan kan ruah ciomi kan tuaktan ciomi Khati bantuk lei kha a olmi a si le kha lio i ka ti mi khi si Thantlang hi Thantlang an an kan khangh thok kha Pek nu a min ka van that kho thai ti lo cu midang zong kha cawl hlah u. Thantlang bantuk nan si la ti kha tampi chim le kan i ruah ning ah hin an kan khangh hramhram. Kawlram chungah i zohchunh ding bakin phan cia nan kan khangh ka ti le phan cia bak i khangh ve mi hi Thlan bak in kan lak hau ti kan nau le pawl nih cucu an i timh mi a si. Kan nau le pawl hrimhrim zong nih hin Kawlram chungah hin kan lak hmasa tum ve hau ti zong khi an chimmi ka theih ngaingai mi phunphun ka hei chim ve mi kha Si le ralzaam dirhmun cun bawmh zong bawmh zong kan herh zungzal bantuk khin dirkamh zong kan herh zungzal mi si lai i Cuti sa um cu kan mi mino deuh hna rian hna nei ko mi sangah hin cun a ol zong hi a va ol deuh ko hnga. Sihmanhsehlaw kan upa hna rian vialte kaltak i CM in ralzaam bo ah i a hung i thlengmi hna chungkhar khat le bang cu thei ka ka kal lai hung ka chim tawn. Thantlang ah kut tein kut hmeh tein rian a ṭuanmi kha ralzaam dirhmun ahcun Sihni le namtong in i cawmnak kawl hawl an hong si le an sin ka va phak tawn zong ah hin keimah zong ka lung hi ṭha lo ngaingai tawn ve. Hi hna vialte nih Thantlang kan ngaih ning le kan min le kan lo te le kan rian phun te le kan sining phun te kan ngaih ning hi cu tuk hringhran ko. Curuangah cun Thantlang kir ṭhan hi duh lo awk zong a si bak lomi Thantlang a dawtu vialte nih Thantlang kir ṭhan cu nan kan ruahpi lai ti zongah ka ruah fawn le nan lungthin zong nan nan thinlung dihlak nan sining dihlak chuah in Thantlang kir hi cu nan kan ruahpi ko lai ti cu ka ruat peng ko. Thantlang kir ṭhan a duh lomi ahohmanh kan um lai lo ti hi keimah tein hin hin ka zumh ko si. Ramchung ramleng hika hmun i a ummi Thantlang kong theimi vialte kanmah la Thantlang lawng si hlah seh, Halkha zong siseh, Kawlram chung ningpi siseh, Thantlang kong theimi paoh nih Thantlang kir ṭhan hi kan nan kan duh piak ko la ti hi ka ruah. Thantlang kan kir nak ding kong he pehtlai hin mi tampi theory tampi zong a chuak tiah ka ruah. Thil hi a ṭha le a ṭhalo a ṭha le a ṭhalo paih cu dah khin cun ai ai a fiang ngaingai le a ṭhalo cu cu ṭhatlo va si ko le sihmanhsehlaw Thantlang kong ah hin a ṭha le ṭha kan paihter peng le hi cu ve fakpi ruah ṭhan awk si hnga ti zongah keimah zong ka ruat. Nizan ah Salai hi Thau a ti mi te anmah Vailam Battalion nih an commander ruak kan vui le mah ahcun ka ruat ngaingai te. Thantlang khuachung a rawk dih ciami hmun ah he ralkap an va tawl hna le cu ahcun biakinn kan pawng ah a kan ngan nih tlak le cuka i a nunnak cuka cu ai khawng i Aizawl ah an pehpi Aizawl phak lai ah a nunnak a liammi kha si. Cu zong ah cun cu kan um lio cio hei si i kan kan paih lo bu cio nangmah nih riak dunak program na hman la an ti le khua fakpi a ka ruahter ve. Ral hi ral tuk hi hngalh lo mi a si lo ti hi ka ruat ngaingai te. Paul zong nih thihnak kong hi a kan chimh i hi vawleicung kan pum ham a simi cu ṭheh a si tikah van ah Pathian nih mah kut in sakmi inn a kan pek lai. Ti kha kan hngalh a tinak zawn kha a ka ruah tung ngaingai te. Khrihfa mi zong nih kan hngalh pengmi cu kan hi kan thih hi kan donghnak a si lo le van ah Pathian nih inn pum dang a kan pek ṭhan lai lai ti pum cu vawlei pum bantuk cu a si la lo le pum dang si la ti kha Paul zong nih a hngalh le a zumh hmanh si lo. Paul nih hin ka zumh ti lo. Paul nih hin ka hngalh. Le Khrihfa mi hna nih hi hnu ah zeidah a si la ti hi cuti tikah cun hngalh cia si. Kan hngalh ciami kha kannih nih kan kalpi ngam, kan kalhnawh ngam. Hi ahhin cun a cuai van thlai ahcun zumh timi nakin hngalh timi hi a sang deuh ti ko sih law a level a sang deuh tiah ruah. Zumhmi cu kan zumh le kan hngalh thil ngaingai mi si lo tiah ka ruah. Raltuk zong hi mi cu si. Raltuk ah hin thi ai tel timi hi hngalh cia si. Thih lo khawh zong si thiam. Thih khawh zong si thiam. Cu hngal bu te cun kan nau le hna nih Thantlang pawl kan duh thannak ding kong in an tuak le an nunnak zong an thap cuahmah le cu ruak thau i a hung thap cuahmah zong ahcun Thantlang ah helicopter pahnih in a kah cuahmah hna ti kha kan theih pah cuahmah. Ah, Thantlang mi zong hi kan bu tuk mi zong hi ai nan thi tuk ai vai lu than duh hlah usih ti zong hi lam khat cu a si ve ka hei ti. Hiti hei ti a hmaan le hmaan lo hei ti ahcun thil hmaan cu si ve ko hnga. Atu atu lio media he biachim thiam tampi an um hna le micheu nih cun ral kan tuk lengmang mi hi kan tam tuk kan titi awk si lo mi Aung Hlaing cu kan tei kho ngaingai lai lo media cu kan lak kho ngaingai lai lo Culo ahcun Thantlang zong ai lak ai lut kho hlei lai lo. An timi vialte hi a hmaan lo ti ka ti bak. An hmaan te tiah. Thil kha Thantlang luh than zong cu zeitluk in dah kan duh. Thantlang mipi hna nih zeitluk in dah kan tuar ve le Thantlang luh than hi zeitluk dah kan duh. Zei bantuk lam paoh in Thantlang hi i lut than usih ti cu kan duh ngaingai mi zong cu cu Thantlang luhnak ding i ral kan doh ah siseh Thantlang luhnak ding a phunphun kan khan ah siseh cu zong cu thil hmaan a si ve thiam tiah ka ruah si. Cu thil hmaan pahnih cu nihin ah hin kan paih ter le thil hmaan lo in pai si lo cu thil hmaan lo cu kan hei chim colh ko la le Hi ka ruah pah ah hin ka lung ah a hung chuak ngai mi cu Judah Iscariot sining te khi a si. Mary le Martha te inn a kal ah khan a thaw ding cu John siseh law mu Johan sinin atu ahcun Martha nih a zohkhenh ko hna le Mary nih zihmui kha Jesuh te ah a suai le Judah Iskariot nih a ti vemi cu a zihmui hi mah cucu zuar selaw tangka tangka zathum ah a manh khawh dingmi si le a manh khawh dingmi cu misifak then hna sehlaw a ti le cu zong cu a hmaan ngaimi te thil ṭha ngaimi zong cu a si tiah ka ruah ko. Sinain Bawi Jesuh zong nih Bawi Jesuh ke i ruak tumhnak Bawi Jesuh a ruak tumhnak hmelchunhnak a tuahmi cu a herh ngaingai ti kha a van langhter le thil ṭha thil ṭha pahnih paih ter ahcun a har ngai le atu atu zong atu zong ah hin minung tampi vawlei cungah hin ṭhatlei kam ah Thantlang Thantlang luh rih luhnak cha cun luh rih lo zongah ṭha ko mi kan thi tuk ti ka ka ti ṭha e ti chim ding zongah chimmi dong kha ti han ngai te si ko. Sinain cu thil hmaan pahnih cun nizan ah cun kan i ti hna. Hero chimh tiang an mi Hero chimh tiang a phan khomi thil hmaan le Hero chimh a phan Reverend Tokboy, na aw thang deuh in na van tuah kho maw? Tuah kho Na computer kha van naih deuh law na aw thang deuh hnga maw? Leng leng a si a aw ka thli na chuai pah ta si a. A si kho men. Volume kha te. Te keimah zong hi line a that nak ah tiah leng ah ka hung tek le. Ah. Ti he zei te pa ding le. Ah. Keimah Avan avan tha deuh ngai cang. Ah keimah volume ka van i tim deuh ko ne la. Ah ah ah. Le thil zei paoh hi thil ṭha lawng ten si ko tiah ka ruah ko. Uh, Thantlang luhnak ding i a cu cuahmah mi an sining hi thil hmaan. Ah, kan thi tuk ne kha cu cu kha biapi pha in khat lei kam ah thil ṭha tampi a rak chimmi zong hi uh, thil hmaan ve. Thil hmaan pahnih karlak tu ahcun khatlei kam ah upat awk a tlakmi thil hmaan, hero a phaktertu thil hmaan kan timi cu ai dang ti ka ruah le. Nizan kan naupa zong cu Salai Sang Hun Thang ral tuk ah hin thi khawh si ti zong a theih ko le. Cu bu te cun cu a hngalh bu te cun ai thawh le cu a hngalh bu te cun a nunnak a liam tikah hin hi pa hi hero kan pek hna. Sihmanhsehlaw ee Thantlang lei cu ṭha te ko la cu ti i Malaysia lei hna ai thawh ve i zeiti paoh i a siangmi kan ti la cu a hrialmi cu leikam a hrialmi cu zeitik hmanh ah hero cu kan ti kho ve hna la lo tiah ka ruah ko. Cu ruangah cun nizan zongah cun an chungkhar zong ka ti hna hi CDF ah hin fale a thlahmi hna chungkhar zong hin Mirang holh ah um bal um bal hnga dek maw Heroes family ti le Mirang holh ah um hnga dek maw no an chungkhar zong nih CDF kal hi thih khawh si. CDF kal hi ralvai tuk si. Cu CDF kal cu chungkhar daunak si ti an hngal na bu te i CDF i an thawhtermi hna na ruah tikah hin upat lo awk an ṭha lo le pawl zong nih upat awk a simi cu upat hna u law ṭihzah awk a simi cu ṭihzah hna u a ti le upat awk simi thil a tuahtu pawl cu upat awk an si hnga le cu Baibal caang cu hiti van rel bak ah hin a lang tiah ka ruahmi cu upat awk a simi cu upat hna u timi hi le upat awk a si lomi cu upat hna hlah u timi he ai khat tiah ka ruah. Jesuh Khrih zong nih ngunkhuai kha Caesar lu a cuangmi cu Caesar pe u law Pathian lu a cuang Pathian pe u timi zong ah khin Caesar lu a cuangmi kha Caesar pek awk simi kha Caesar pe u law Caesar pek awk a si lomi kha cu Caesar hi pe hlah u. Upat thangṭhatnak zeizong vialte pek awk a si lomi hi cu pe hlah u ti tluk ah khin na ruah le. Atu kan dothlennak ah hin ai tel ai tel khomi cu upat awk pek awk tlak nan si ko ti khi hi hi hna family te hmang zong in van chim ka duh. Cui cu si lo i a siangmi a hrial vemi zong cu thil hmaan lo ti vum lo cu va si ve hlei hlah. Sihmanhsehlaw upat awk pek awk a tlak lomi thil hmaan si hnga tiah ka ruah. Curuangah cun nihin ni ah hin Thantlang kan duhnak ding kongah thil hmaan pahnih thil hmaan pahnih ai paih lio ah hin upat awk a tlakmi thil hmaan he i thim cio hram hna sih ti kha sawm kan duh hna le tarnu tarpa he ralzaam hmun i khuasami vialte he hi hna pawl nih nihin ni ah an herh cemmi nihin ni ah an duh cemmi nunnak sining zeizong vialte a dirkamhtu hna nan cungah cun upatnak pek lo awk nan ṭha lo ti hi van chim ka duh. Thantlang ah kan nau le pawl an va lut le kan ngakchiat lio video kan rak i zoh i duh te ah ka ba sit thawng hna video kan zoh i an inn rawk pipi le an khuarawk pipi karlak bak ah kan va kal rua ti ruah in kan i ruah ko an ti. Kan hnulei sam hi a ling an ti. Kanmah tu cu kan va phan bal ve rih lo. Cu hna cu hna nih Thantlang luh ṭhannak kong an kan phanpiak mi hi kannih zong nih kan upat zungzalmi hna an si lai le hika hmun in ralzamnak hmun in ni fatin Thantlang luhnak ding caah thla a cam cuahmah mi hna ni fatin Thantlang luhnak i ready ai tim cuahmah mi hna caah vawleicung khuazakip zong in hong kan zuam hnawh hna mu law. Hi kan ralkap hna nih an herhmi cu anmah nih an au lengmang an au lengmang ko le kan zapi zong kan theih dih ciami zong kha an si ko lai le hi ngaihchiat chawva in siseh thinlung in siseh hi idea zong in siseh ne nan kan fakpi nan kan dirkamhnak ding kha sawm kan duh ve ko hna. Kan hawinu pakhat Halkha i dawr a tuahmi nu cu ah Thantlang pawl nan ca nikhat thong ngan ka rak phan lai. Ah a tlawm deuh vak ka hei ti le ah cu cun ka rak kai la ti ve. Hei chim duhmi cu Thantlang kir ṭhannak ding a kan timh tinak cu langhter ka duh bia. Nikhat thong hra in ka rak khon piak hna lai la nan dih hlan lo. Cu hmanh zong nih cun tha a kan pek tuk. Vawleicung khuazakip ummi Thantlang dawtu vialte hna le Thantlang kong a theimi vialte hna kan kir ṭhannak ding zong hi hong kan hong kan ruahpi hram u law. Zei hi ka chimmi te England England i bam bei si kha hi activist a si ve mi Jharkhand Bhumini te nih an parliament i a chimmi kha England parliament a chimmi te kha Mirang pawl an hman zongah ka Mirang holh thiam tawk te khin ka hei ti. Cucu cu zeidah hi council a ṭatmi cu help us go home. Help us go home. Kan kirnak ding inn kan tlunnak cu an kan bawm ve hram ee ti kha. Cu bia te cu van i hlan chih le vawlei cung khuaza ummi Thantlang a dawtu Thantlang kong a thei hngaltu vialte hna help us go home. Kan inn kan lawi kan bawm hram ko ti kha ta hin zaangfah nawl zong ka van in duh hna. Vaurawng zongah Vaurawng cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei le cu cu bantuk zong van i tel khawh cio mi zong hi kan i lawm tuk hringhran ti kha. Cu vial hawng cu ka chim khawhmi hong siseh law lunglawmhnak tampi ka nei. Kan i lawm tuk, Reverend Tawk Na na line belte kan duh ding in okay, siseh na line belte hon chiat deuh tikah kan duh ning in na aw tu kha tuan deuh kha kan hon i fiang lo e. Na bia ngaih lai hi kan i ngei tuk. Tuzan ah na van kan chimhmi vialte kha kan theih khawhmi te kha bia ṭha ṭha lawng te an si. Pathian nih damnak in pe seh. Hika Thantlang ah Khrihfabu lei ah nangmah TABC ah hruaitu bik dirhmun dir in ṭuanvo nei cuahmahmi na si tikah lungretheih ciocio, retheih ciocio zongah nang cu taksa he thlarau lei he midang nakin na re thei deuh lai. Na buai na rian tam deuh lai. I a phunphun in harsatnak zong buaibainak zong na tong deuh lai ti kha hmuh khawh a si. Pathian tu nih damnak in pe hna seh nan innchungkhur khar in hetchet tiah midang caah rian nan ṭuan ti thawng kan theih. Nan nu zong siseh nangmah zong siseh nan i pumpeknak kha hopo nih Chin mipi vialte nih kan theih nan thawngpang kan theih kan i lawm. I Pathian tu nih ṭhawnnak in pe hna seh law si khawh chungin in hmang chin lengmang ko hna seh ti kha van van chim ta ka duh ve ko. Siseh neh hnu line ṭhat deuh zong ah siseh mi tete hal ding um si le halnak tete zong kan van tuah lai i Si, nihin chun hi dawt, dawtmi he dawtmi he hmunkhat te i darling neimi pohpoh cu hmunkhat ah vah le ton le vei deuh cio ka dirhmun kha kan si hna i kan vaurawng nungak pawl zong kha pangpar an nei ko an ti le tu comment zong ah khan kan mipi cheukhat cu tu kha lungrawk ngai in tlangval pawl um men um. Zeicah anih cu pangpar a dong, pangpar an pek ko hna ti ka si le tu nihin chun i pangpar pek paoh ka cu elaw darling nei ko teh ti phun khan ruah viar kha si. Ca khan tu tlangval pawl zong kha tampi an buai ngai. Cu tuzaan ah hin pangpar nan hmuh le hmuh lo zong kha mipi sinah nan van chim te lai i kha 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 kan caan kan program chungah van kalpi chih te usih law update kan neihmi tete van tuah hmasa ta usih law ti. Australia lei update kan nei maw? Hello kha siseh. Australia lei in Salai Thang Khuabung kai nolh ṭhan ko, nolh a hau ko a ti dollar 100. Ma cucu atu tiang update ka neih khawhmi si. Kai lawm. Na lawm tuk. Dr. Boy, na neihmi van chuah rih. Ka lawm. Lo siseh. Um, numang ai dur si kanmah innpa kanmah Khrihfabu si ani hi thlacam taktak mi si. Thlacam hi ani cu ka rian biapi cam si ko ti le Thantlang ca hrimhrim zong ah hin thla ka cam le ka thlacamnak in Thantlang hi kan tei ko la tei tei teinak teinak lei ka thlacamnak an um ko ti le tha tho ngai le ani rian zong a ṭuan lomi si i neihchun te van thawh peng Thantlang ca zong an tu dora 50 van thawh ṭhan i bantuk thlacam taktak mi hna nih an thlacamnak hi chawva an pek mi tete hi um lengmang le hi a man a nei tuk a sunglawi khun i kan ralkap hna minung nih kan i ven khawh lomi minung nih kan ti khawh ti lomi zawn ah khoimaka khoimaka tetakha nawk tete an neih tawnmi khi biatak te thla cammi hna thlacamnak si ti hi kei ka zumh ve ning ka si i. tampi tete khan awk zong tu han a um cang. Kan i lawm tuk. Cun Dawt Cung Hriang Khan ani hi van tang taktak ve mi si tlang kan tlam na hin nan man theih kan man theih peng mi si chuan man nolh than cang tura zakhat Dawt Kung Hran Hring security ka dura zakhat cun biak biak lian biak nawl lian ti comment zong van tuah lengmang mi khan ni hi a ken kip ah hin min zong khi kan hmuh lengmang tang ka tutan ah hin tang ka thawh le he tang taktak mi si i kan nungak pawl zong kha thazaang van in pek lengmang hna kha kha nan philh lo awk ah dora zakhat van thawh than kan i lawm tuk. Cun Pi Ngun Cia Reverend Dr. Chum Oi i a innchungnu nih dora zakhat a van thawh i cu vial cu tutiang a van lutmi si i kun peknak he lunglamnak langhter ta hna usih ri in le CMP kha tlawmpal te van hi van in challenge deuh ka van duh peng ko hna ke cu hi hi kanmah Vaurawng zong hi kan i hnek peng ve kan timi kha hi hi zei paoh hi i hnek a hau ko hi hohmanh nih lungthawh ngai dothlennak khi tuah a um lo duh zong duh lo zong ah hrial awk a ṭha lomi si caah khan tuahmi khi a si i i hnek lawng te kha si ko atu zong ah i hnek bu hmanh ah khan zeidang thil dang bantuk i hnek sawh si tu nai ah Reverend Tawk nih khan van chim bantuk khan nizan ti ni kan ralkap a kan liamtakmi kan Salai Sang Hlun Thang kha zong kha mino te si future tampi neimi he tinhmi ta ca khuaram ca chungkhar ca ruahchannak tampi nei bu in ka thi kho thihnak lakah kan um ti thei bu khan an kal chih ko i tikhan vanchiat ah an van ni nih a van dirpi ve lo caan kei cu anmah hi cu a dong tiang bak an i dir an i pe ko nain an van ni pek ve hna lo ah khan cun tihin an nunnak an kan liam tak ko i hihi kan ton cuahmah mi si i hmailei zong a tong kho lengmang rih ding kha kan si ko bu ah tihin an i pe cuahmah rih ko le cucaah zoh sawh kan tha hrimhrim lo mipi nih hin van i hnek tual mal ko hna usih i dothlennak timi cu pocket money men le phei phu mung phu kan timi laphak ti man changreu man men ai tuah khom cu an an nunnak bak an thap i kan nih nih laphak ti man changreu man hmanh kan rak sian lo ah khan cun ei hmanh khin a si kho lomi khi si cucaah nunnak hmanh pen thap cu cucaah zeimaw tal cu tiah ah hin kan ralkap hna thazaang peknak ah hin kut sam ko hna usih ti hi van chim ṭualmal van hniak ṭual chih ṭualmal hi kan van kan van au hnawh chih lengmang ko kan bia hi fak ko sih kan ti tawn ruang cu mi nawng hlai nih a kan tuah to ning hi a fak tuk i cucaah a thimi zong an thi cang a nung hi nung ve usih a thimi cu an zawl cawl awk um ti lo a thimi an cawl khawh ti lo rual in a nungmi paohpaoh cu nung taktak ve hna usih law cawl ve hna usih a thimi bantukin cawl lo pi um hna hlah usih dothlennak tuah lio cawl lo cu thi he khin ai khat ko cucaah cun dothlennak tuah lio cun cawl hrimhrim kan hau hna cawl cio hna usih kan nungak pawl zong hi thazaang van pe hna u ni cu ni Valentine Day a si Valentine Day nih cun an ni nungak ai an chan lai ling bak si miphun ram ca tluk in thazaang ca an dir ve thazaang pek caan an si Valentine Day cu kan theih cio bantukin Rome pastor ti ko si cu nih cun Rome siangpahrang Claudius nih ṭhitum puai ṭhitum he nuak tlangval ṭhitum he a rak khap cu a ruang cu ral tuk lio rak si ral doh lio rak si i nungak tlangval an nei ahcun an i ṭhitum ah hin an lung hna leng le ral doh lei thazaang a der a ti le ṭhitum hi a rak khap cu lio ahcun Valentine nih hin a thli tein a rak leh thah hna a rak ṭhitumter hna cucu an cozah nih a theih tikah an tlaih an tlaih le donghnak ahcun amah kha a hngawng an thlai hri an thlai le a thi le cucu ai duh ai dawmi hna an i co khawhnak hnga dingah tiin a nunnak a rak petu Valentine a si Saint Valentine a si amah thawng amah philh lonak ah le cun vawlei cungah ai duh ai dawmi hna zalong tein an i ṭhit an um khawhnak hnga ding lam a kan on sial piaktu Saint Valentine upat piaknak le hmailei ah bantukin zalong tein hika mi ṭhit umnak ai ai duhmi ai dawmi an i co khawhnak hnga ding lam kan sial piaktu Saint Valentine Day a si i ni chun hi mikip nih Valentine Day ti celebration tuah in Ai do huaha ti lo mi nungak nudung nudung padung pawl cu dawtnak duhnak hna hi caan hong rau le a hnawl viar ṭhan le update thar chuah ṭhan si. He chati surprise tu an ṭan lak cio si. Cu nungak tlangval tu cu tikhan hmailei ca future ca khan chungkhar dir khawhnak hnga ding lam kha sial cio caan si thazaang piak caan si. Kan nungak pawl zong hi thazaang van pe ve hna u. Pangpar bor khat cio te kan pe ve hna lo pangpar bor bor khat ah dora fang hra hrawng cu pali sila tu minung pali an thu le 40 nan pek hna cun bor khat cio an ting la le an mang zong tha deuh la an mang hna in hmuh men hna la za cun an mang hong ka hmu hna se ti duhmi pohpoh nih khan pangpar bor hna van pe ve hna la cun an hlasak tha hna tho deuh la le miphun le ram ca khan zong thazaang a va cang deuh la. Thazaang i pe cio hna usih Vaurawng team zong hi thazaang pek kan hau ve. Thazaang i pe i pek ton cio hna usih chem ton hna usih ti ti kha ka van chim ta duh ka lawm. Kan i lawm. Ah, nangmah bia ka van hal ta lai. Nihin chun ah pangpar bor ṭhatak na donmi kha na hmanthlak kha kan van hmuh cio i tlangval tampi nih ziah hi hi petu naih ko ṭung ti kha si. I cu kong cu na phisin na van chim lai i khoi ho nih dah an pek darling te petu taktak na nei taktak maw a dikmi si maw ṭha tein na chim lai na chim dih in kan lung a tlin lo si le hla na sak lai kan lung a tlin si le hla na sak lai hi kha kha nihin chun i na caan hman ning kong kha zeitin pangpar cu par bor zat na hmuh. Par bor ma. Ah, yang yang ka ti eh. Yang. Keimah nih lam ka van sim. Na na mu nangmah van chim law law na ngai tuk ko ye. Van ti law law. Kan i ceh cang cu. Ah. Ai ngai tuk le. Oh. Ah. Van ka chim piak law law se la tha ko nga na. Ah, nizan kha caan ka hman ning cu. Zingka ka tho ka i ka i o ka it le zingka ka van tho ka tho le kan tho di khan rawl kan ei rawl kan ei di khan ka it ṭhan ka tho le tuk kha ka tuah le cun ka it cun ka tho le ani MZP president U Mawi kha Lalnunmawi a pau tu kha Ka nau le hi khua ruat kho ngai le ka nau le hi an um a har la tlangval chocolate petu ding le pangpar petu ding zong an nei ṭung la lo le ti le avan hong le cu ca i rang mi lian mi pi khin pangpar khat thup in van but le pakhat cio chua la kan sem ma ma santai lo kei ka chan dok cu si ko cu petu taktak cu ka nei lo ama zong za hei ka pek taktak ko lo mu tlangval zong van si ve tikah khan ka kha pek saka. Na Betty le Biakku nan i lunghmuih ve ko lo maw? Cio in. Adang te adang te petu te nan nei ma? Ha? Cu pum le MZP president plastic chung pia chung ni thlum tla viar ve ko hi. Betty le kai zo. A bupi a bupi nan dong te. A tong. A bupi kan dong. A phawt in ka phawt. He nang he nang a kan ti. Second hand tom tom phawt in hong kan phawt na. Pakhat te nih pek timi ca ho hmanh kan tong ruam lo. A zoh te kan zoh hna la ho dah an pek te la kan ti la ho hmanh an kan pe lo. Ah cucu a kan zohtu tlangval ca thawng ṭha si. Keimah zong deuh zong zei hlei lo, upa deuh zong zei hlei lo. A bang ngok tho tho. Keimah zong nih hin cu a ho ko thla ka pe te la tin lakah ka van i ṭhang le ka tak a hong sa nawn le ka darling nih kan nu nih Panadol bak a hong ka pek. Panadol ka dong ve ko kha. Si. A rak kan zohtu mipi vialte, tlangval pawl, vaurawng kan nungak pawl hi ṭhai i zong nihin chun cu eh ṭhai nang kha khoika caan ka hmang na ti men na caan hmannak te kha van chim ta pangpar hna cu an in pe ve maw? Pe hlah chun i tlak tekin chawntu hmanh ka ngai lo ka lungdong tuk in kan inn pa hna second hand dawr ah ka ṭhu nileng bang ka ṭhu nizan ah khan The Chin Post pawl nih khan nuamhnak caan kha game phun ah kan tuah ter i macute anmah lei te khin laksawng kan hmuh kan piah hna la ma. Yeah. Ka bat man te kan piah hna la maw. Second hand dawr chun i tlak sut zong cazang fak ten. Kan hand dawr. Kan hand dawr. The Chin Post nih. The Chin Post media lei tun hi kan don mi si. Oh, media pawl zong cu han in pek hna. Cu cu. Oh, nizan cu kan van hlawh fa cu oh battery zong nih khin a ngeih ve ko. Piak kho Nan i hlawh ngai ngai. Vaurawng kan far le cu phung ning lo in hei pangpar nan don ko hi. Tlangval lei cun pakhat hmanh um lo. Oh, tlangval lei nan dong lo. Siah cun tuzaan ah rak kan zohtu tlangval vialte kan vaurawng nungak hi pangpar cu an pek hna. Asinain pangpar an pekmi hna kha phung ning loin a tom pipi in an zaangfah hna caah an rak pekmi hna a si. Tlangval nih tha tein tlangval nih ka nungak na si ti pekmi pakhat hmanh an um lo ti kha hika hin Vaurawng nih thawng kan in thanh hna. Ka kha tu zan. Zapi theih tu kan thanh hau. Vaurawng team nungak pawl an dihlak in an an lawng tinak thawng kan in thanh hna. Kan in thanh hna. Pangpar refugee in ko cu pangpar refugee. Pangpar lock up an si. Cu pangpar kan thi deng in a ka sawi pah hoi rih caw. Raltlan dik takin ni hi a kan ti le. A kan zoh a kan zoh le. Okay. Ah, sia cun a rak kan zohtu tlangval pawl tu zan ah pangpar pek khawh an si. Pangpar kan ti tikah phaisa in hi ka in pangpar kan peknak ah tiah cun nan rak pek khawh hna. Ni an an cohlang an cohlan ko lai. Petu cu pen nei lo cu. Si. Kha cuti si ahcun tuchun ah Ka update te pakhat pan hom ka van tuah ta la o. Ka van tuah ta la cu khawh cun yang yang nih hla kan sak piak lai. Cu khawh cun kan pastor pa biahalnak le kan siaherhmi tete biaruahnak kan van nei ṭhan lai. Siseh. Mangvel cio tlangrua dollar zakhat kha van thawh lengmang mi kha si cang. Ani zong kha van i nolh len mi si cang. Van thawh ṭhan kan lawm tuk. Cucun Sui Ṭhai dollar zakhat Thantlang Tilim operation ca Sui Ṭhai dollar zakhat kan i lawm. Cun Tlanglo Ngun Peng Pu Ngun Peng dollar zakhat cucu tu van lut chap mi si. Kut dangnak lawmnak rak tang hna usih. Pangpar zong cu van pe hna hi kan nungak pawl hi nan piak hna pawan nih a piak hna lai hi nan duh lo ahcun. Sia cun yang yang hla fung khan van kan sak piak law cucun pastor pa bia kan van ruah lai. Ah siseh pawmai kai lawm le tuzing zong a Pathian nih caan ṭha kan pek le siatawk ka utawk he zong kan van i tong kho le kai lawm ngai le atu kan chim lengmang bang in khan tlangval pangpar petu hmanh kan nei ṭung lo le a kan zohtu hika hmun i a ṭhumi pawl rak i theih ko ne u pangpar pek khawh kan si tiah bette nih ti kei zong nih ka ti ve le a ho van maw kan ngai rih la timi kha ka sak lo nak zong a van sau le tu zing cu ka van kan van sa hna la mu a lam kho po kan van lam hna la lam pa in khan pangpar pek sala. Tuan ah ka aw that cia ning. Aho van maw kan ngai rih lai Hringtu um lo salong ngai in van a suangmi fa bang lai mi kan si lo maw Zei ruang ko ah leng le vang cep Jesu bang thinphang in. Zalong ngai in van a suangmi fa bang Laimi kan si lo maw? Zei ruang ko ah leng le val ceptri zu bang thinphang in zalam chawh zawn ah aw ruah a har. Zum awk tlak vakok nun ngei Laimi kan si kan ti lio ah tu chan val nih nu kip sinah hei puvan ruahchannak pekin leng vialte hel nan i zuam zaanghlei cawinak i chin cang a zong na chia e aw na tlak na cang lai Dr. Boy kan miphun zumhtlak sinak thlau hlah vel he huam mit par ngei valpa na mit che le na ke pau ding zumtlang na sinak thlau hlah ho van maw kan ngai rih lai tu um lo zalong ngai in van a suangmi fa bang Laimi kan si lo maw? Zei ruang ko ah leng le fal ceptri zu bang thinphang in zalam chawh zawn ah aw ruah. Thank you. Ka lawm. A dih a dih ma? A dih ka thei lo te. A dih tung lo. Kan van ngaih lo nak ka sau lo aw. Kan van tui tuk cu. Laimi ti hna an in uar kho tak hi a ngai mi nih cun mah hla bak ah cun number one bak an in ti ko he mah hla sak ah cun Pu Van kha na larnak te kha mah hla na rak zawt mi te kha Rengkun nutung Mandalay nutung zong nih an theih viar mah kha cu na lar fuh bak. Ka hlam kai thlak lo nak a sau le atu bak kha ka hlam kai thla. Ka hir a zaang put. Kan i lawm. Mah hla sak van ngaih cu nuam. Siacun biahal ding tete siaherhmi van kan van kan ruah seh tiah kan duhmi te um seh cun mah kha kan pastor pa kha bia kan van ruah ta lai. Puvan nangmah seh. Oh, siseh law. Vaya Reverend Tawk Bawi kha thang deuh vak tu in nangmah na volume tu kha van that te ko le te a ngaitu ca an van har deuh le. Atu ah Thau ah kum hi tiang nan va um cang le IDP in nan um le biadang deuh a van si na tein CDM kha tuan deuh pi khan CDM ca kha thawhbur zong kha rak thawh a si i atu ah khin Thau ah khin CDMer pawl zong tampi nan um lai va si kaw mah khi khi teh kanmah kan Laimi chung in kan Laimi thawhmi chung in bawmhnak nan hmu el maw? Cun atu IDP nan umnak ah khin Laimi thawhmi chung in bawmhnak nan hmu el maw timi te kha tawi nawn tein van kan ruah ta law thang deuh tein. Uh, kai lawm vei ah bawmhnak kong tu ah hin cun hi TABC zong i tel khan kan zaam hlan deuh vak te khan IDP bawmhnak kha Reverend Cung Bik AGS nang hi IDP bawmhnak kong ah hin nang nai tel la ka rak ti le amah nih khin fiang deuh a theih nain amah nih a ka chimh ve tawk ahcun CDM pawl kha Thantlang zong kha voikhat voihnih cu rak pot i asinain Thantlang kan zapi kan hung zaam tikah khan hi aho paoh hi nan i khat ko cang ne hei tiah CDM lawng tattat bawmhnak kha a hung um ti lo. Hung um ti lo i uh, atu hnu ah hin kan zuat ṭhan la timi uh, i ceihnak tiang hrawng cu a um le CDM tattat te i an i bawmh ṭhanmi cu ka thei faw rih lo he. Eh, CDM lei kam zong kha a hlan ah CDF bantuk nih khan rak tlaih. Asinain atu cu anmah CDM lei kam zong kha anmah te an i fun ṭhan le uh, a hotu tete cu an nei hna le nihin ni tiang ah hin cun an uh, bawmhnak an hmu ti cu ka thei kho rih lo he. Cun IDP pawl tu hi cu uh, bawmhnak zeimawzat cu uh, kan hmu ve nain te cuti hei chim ahcun vilcat peh men kha a si ko. Uh, Global Chin Humanitarian and Relief Committee khin uh, camp pahnih camp pathum TABC ram chungah cun camp pahnih si uh, ZPDA ah khin camp pakhat cu tu a si i cu camp cu uh, inn an sak piak hna. Uh, thlakhat ah minung pakhat thong 30 uh, rawl te khamu khate ti kha cu uh, an bawmh hna. Cu lo a dang hi cu uh, hiti tiah cun The Pastor Fellowship American pawl i uh, pastor pawl The Pastor Fellowship nih hin uh, facang he uh, se an si khawh tawk in an kan kuat le atu he anni nih hin facang he tun thong hraleng kai tun thong 11 nawn he IDP hrangah hin an kan kuat ve cang. A ṭhiphek zong hin zeimawzat uh, an luhter i kanmah TABC zong hin zeimawzat an luhter i uh, cu hrawng cu a um. Cu khawh cun Lai pastor te a kan tlawng pawl nih hin an si khawh tawk in uh, an chiah hna. Hi uh, keimah a van ka pehtlai in uh, a hong zong hi minung tampi an um hna. Uh, Reverend Dr. Zathat CACC GS ho in uh, a lutmi zong hi an um hna. A zapi hi cu kan i thei tu uh, kho la lo. Em, atu zong hi Chin Evangelical Churches USA hna kan sinah an um lio te a si. Anmah zong ralzaam seminar kan tuah la an ti nain kan bozawk ruangah kan tuah kho lo le cu zong cu a khua kip ah kan i chok hna le facang tintan man hrawng tete kha le khua kip hei ti cu khua zapi zong cu si hlah kan pal khawhmi khua hei ti bantuk tete ah khan kan va pe hna le atu Hriangkhan ah hin hi pastor pawl he i ton in counseling lei kan zeitindah ralzaam sinah hin pastor te nih counseling kan pek hna la timi lei kan i ruahnak ni hnih chung kan nei la le cu khawh cun anmah zong cu kir ṭan kir te ding an si. Nikum ah khan CEBC CEBC Khrihfabu le The Pastor Fellowship le Carson Chin Baptist Church USA fonh in voikhat kan tuah bal cang. Le cuticun zeitindah ralzaam hna thinlung lei kam in kan damh khawh ve hna la timi kan rak i ruahmi program bantuk kha atu zongah a thar in neih ṭhan ding kan i tim i cuti tete cun bawmhnak tete hi cu hmunkhat ah ai fun kho lo le hiti ti hi zeizat zeizat ti van i chim ding ah hin cun fawi deuh vak lo. Le a ra lai dingmi in The Pastor Fellowship zong nih cun facang ralzaam inn khat tun khat cio kuat ding hi an kan nei. Hi a ra lai dingmi zarh chung hrawng ah hin phan ding si. Cu ti ve ṭhiamṭhiam cun GCHRC an ti le Global Chin Humanitarian and Relief Committee zong nih cun Hi TABC hi tlang nga tlang ruk kan si le tlang nga he atu pitu ohchoh ah hin cun tlang nga he TABC ram chungah hin kan um le Cuka i ummi hna sinah cun tlang khat ah dollar 7,000 in rice bank tuah ding program kha atu thok ding kan si ṭhan le rice bank program tu nih cun ai timh cemmi cu ei awk a dongcat bakmi ramdang zong i bawmhnak a nei lomi tangka kuat zong a nei lo i rian zong nei ti lomi rilcat peh rilcat peh ti he kan hman deuh lengmang ko lai. Rilcat peh program kha atu a rauh hlan ah thok ding kan i timhmi cu a um. Cu cu GCHRC ṭhiamṭhiam cun atu ralzaam thar he an hong um ve lengmang tikah IDP camp bantuk kha Thau le Hriangkhan le ti bantuk hrawng ah khan inn hmun tete zohpiak i hong zaammi an si si le anmah IDP nih an tathmatmi ning khan pe pe 20 pe 24 inn te kha inn 20 inn 20 hrawnghrang bantuk i chap ding kha cu anmah zong nih van timh si. A zapi Laimi sinin hitin kan hmu kan hmuh zat si ti cu chim awk ṭha lo nain a si khawh chung cun Khrihfabu tete zong in an kan tlawng le an kan pek le ti bantuk tete he cu tampi cu a um ve. Sihmanhsehlaw kan zapi te daih ding hi cu a har ngaingai le kan zapi te hi cu cover awk cu a ṭha lo le keimah hna nih khual ka tlawnpi khawhnak hna lam cung i a ummi IDP hei ti bantuk tete va va pekchanh hei ti bantuk program tete zong hei zeimaw tete program fa tete zong khi um te an um len. Nain a har sami ngaingai chanhchuah program cu a har ngai ko ti kha sehlaw na ka halmi kha kan let kho dek maw? Kai lawm. Elo a tlamtling ko. Voi ah makhalei khan cun a ti awk a ṭha lo e. Cun atu cu kan tonmi kha ai phundang lio a si caah siseh aw kai lawm Pu Mawi, kai lawm tuk kha. Midang tete zong kha Pu Alec zong siseh, Dr. Bawi zong siseh, nan van theih duhmi amah Pastor Tawk Bawi sinin theih nan duhmi, hngalh nan duhmi information vai kan ruah seh ti nan duhmi um sen van hal khawh seh. Keimah si aw Pu Mawi, caan tlawm ko. Ah si ah sa ah ren tok le bawi na van kan telpi khawh kan i lawm. Kan hmuh lo nak sau ngai ngai e ngai zong kan in ngai. Atu lio ah um sianginn kai kha ai an kai kho maw? Khuatelei pawl kha kan fale sianginn kha an kai kho maw? Khuakip ah khan cawnpiaktu hna an chanbau tuk maw, an tlamtling maw, zei thla law kan hnulei thawngpang chiat ruang i van kharmi zong kha a um pah bantukin kan thei i khakha atu hi an khar rih ko maw, an kai kho maw ti te kha, cucun an kai ah hin teh zeitluk in an chanbau timi tete kha kan fale cacawnnak kong he pehtlai in tlawmpal te na theih tawk van kan ruah chap law ka duh ko. Ah, si. Ah, sianginn lei kam hi ah, Sia Cross Thung te pawl hruainak in CDF he te khan kalpi si. Atu rambuai van si atu hi Thantlang operation van thok hin cun vanlawng nih a hong kan hel tuk tikah sianginn zong kha kai ngam lo an hong si le sianginn zong kha hi an van khar chung zeitiang ti kha cu a um ve lo. Kan ram kan hmun ah hin puai lian deuh tuahmi paohpaoh cu tuah dih lo siseh law ti kha si. Kan i TABC te hna zong GM form ti zong kha tuah kho loin kan um le cu bantuk ṭhiamṭhiam cun hi sianginn tete i khati van kai kha ti hei ti ahcun Min Aung Hlaing a mitthli tuk sual la tiah hei ti kei zong khua kip ka kal tawn ah hin a min mitthli Min Aung Hlaing mitthli tuk in nan um lem lo ah hin cun vanlawng cu an kap lem hna la lo hei ti tawn hna le thazaang i pek hna ah hin hi mibu um deuh hi cu van hrial hong si le atu hi cu an hong kai kho rih lo. An kai lio ahcun kanmah zong kan lung a tling ngaingai te. Sihmanhsehlaw an chung hei zoh ah khan cun an harsa ngai ko. Checkbook te hna nikum ah khan cun Thantlang Pingiayi zung i a ummi checkbook hna kha cu an rak hman khawh. Nain nihin ni ahcun checkbook hmanh kha har ngaingai cang dirhmun ah an dir hna le khua cio zong nih hi sianginn onnak cu an duh ngaingai. An duh ngaingai le an si khawh chung in an khua cio in saya sayamah te thlahlawh ngai si loin laksawng hna hi cu heh an khua cio zong in an i zuam hna le tlangtlang khat ah tanghra tanghra hi kainak tete hi um kho seh ti kha si kan nih thau zong ah hin tanghra sianginn an von on ve le cuti te cun thau khuami zong ramchung ramleng an i bawm hna le an tong hna ti hi mithmuh kuttongh si kanmah ngaingai cu a chung a dun ciahciah ngai cun kan i tel kho lo nain an tuahmi te cungah cun a ṭha ngai. Ruahnak kan cheuh hna ziah ramtang ah sianginn nan kai ko lo ti zong hi ruahnak kan cheuh hna le hi zong hi practical ngaingai i van ti awk ngai hna a ṭha te hnga dek maw? Ramtang ah hin cun a cheu nih cun a vaivuan kan kalh la ti hna timi zong kha an hei um le kai lonak cha cun kai paoh zong cu ṭha ko lo maw ti zong khi ruahnak a chuahmi cu tu hi kan um cuahmah lio. A rauh hlan ahcun an tuaktan khawh ṭhan la tiah ka zumh ko. Hello. Dr. Boy te nan hal nan duhmi te kha van hal ko a sinin tah theih ding tampi lai. Thei ngai mi ko lo ko he. Sis van in nangmah na hmuhning i chim awk ṭha le chim awk ṭha lo hi ralkap hna cu kan i ralring pah ngai le nain kan i kan hmuhning cu chim pah khawh cio ko si ko kan i zapi hi cu le atu Thantlang operation hi nangmah in na hmuhning hi Thantlang operation hi a herh bak ko maw? Hi hi cun Thantlang operation atu tiang dirhmun hi te rak ruah chung ning ai thok kai na rak hmuh ning le tu tiang an dirhmun le hmailei i pehzulh dingmi kongkau ah hin evaluation van kan tuah piak nak law ka van ka van duh ngai. Te kai lawm. Nikum i hi counseling counseling training kan thok lio kong te van chim chih ding lo mu. Bia sau pah zong sila ruah zia zong nan ka thiam pah ve la cu. Okay, okay. Keimah zong kha ruah lo tuk in nan ka kawh le he vai vai vot thu sel la ruah zia nan ka thiam piak la nan ka thiam pah la. Nikum counseling tindan kan tuah lio ah khin Pastor te lawng si hlah seh, Thantlang i upa zong he kan i ngai tuk hna. Thantlang pawl zong he hmun dang i ruah lo tuk i kan van zam cio tikah hin kan i ngai tuk hna le upa zong he hong chuak ve u ka ti hna le pastor te training lakah cun upa zong an hong chuak ve le upa pakhat cu cu ahcun CDF zong kan sawm hna le upa pakhat nih a kan a timi cu bia kan hal. Nan counseling tindan zong ah hin hi te lei kam hi i hal si ti le kan hei ti ko le Thantlang luh ṭhannak program nan nei maw ti hi a hal hna. Thantlang laknak program nan nei maw ti hi a hal hna le kha CDF kan nau le nan nih nih van let tuah u kan hei ti le CDF kan nau le nih cun ah Thantlang laknak program kan nei ko an van ti le cu bak ah cun a dir le aza aza ka tlung la kei cu kha vial kha kha ti na khan cun zei ti va chim len zong ka hau ti lo. Thantlang lak nan i timh than ah khan cun hnangam tein ka va tlung ko la ti le tu zan cu a tlung ngai ngai lo dawh mu. Ka chim duhmi cu zeitluk in dah Thantlang pawl nih hin Thantlang lak than an duh timi khi a lang ngai te tiah ka ruah le Thantlang lak duh hi keimah lawng zong ka si bal la lo ti khi a fiang ngaingai te. tiah ka ruah ko le atu zong hi keimah zong kum thar hi kum van i thlen kum thar don zan kum thar don zan zong kha dawrong cun Thantlang cun thla peng le kan nau le nih cun cutin si khatin si ti zong he an hei ka thanh pah ve lengmang la. Ah, cuti si ahcun nan bangka chungah khan kum thong hnih le kum 20 le kum thum nan bangka chung i a dongmi pawl kha keimah zong ve ka hong dong ve la ka ti hna le kan hawile zong nih vok zong nai put ko la hei ti le kum thong hnih le kum 20 le kum thum bangka chung i donpi kha kan i tim ngai nain Siwan Siwan nih a vai ṭha deuh vak la lo he kan cawlcangh dan he kan bangka zong he a fek tukmi zong a si lo le vai nan mi upa hna cu pakhat khat hna nan si sual ko a ki le ki tuk mei le kan to ngam lo mei kan angki pakhat chauh hi si darawn tawnghtham cu si fawn le zei kan ti hnga rak um ko u nan um hun tu khan thla hna rak kan campiak ko ne ti le a si ne kan hei ti a kal kha cu kan hei duh ngai tak ve ko lungtak te khi si cu a si ko an bangka chung nih kum thong hnih le kum 20 le kum thum don zong cu hi bawa pakhat ah ti bak khin kan hei ruah ve ko. Hi tamai tamai pakhat ah kan i ching ve awk si ko la ti kha kan hei ruah zong khi ai tel chih ve thiam. Sinain a rak ra duh hlah u nan um hun te khan rak thla rak kan cam piak ko nan hei ti le lawng cu ka chim duh thiamthiam mi cu zeitluk in dah Thantlang Thantlang hi lak a herh tiah kan ruah le Thantlang lak ṭhan hi zeitluk in dah kan duh ti khi ka langhter bia si. Thantlang kan ti ahcun Thantlang hi tawnghtham ahcun uh, lehrulhnak hi zeitluk in dah a fak la ti cu uh, a ruah cu kan ruah nain zeiti bantuk in a fak la zeitluk tiang a si la ti tiang cu kan thanh hmaan kho ve lo heteh. Sihmanhsehlaw cucu kan naule zong nih hin an ruah viar ve ko. Uh, Thantlang hi kan ti ko la le zei bantuk zei bantuk hi lehrulhnak hmanh um seh te zei bantuk dongtian hmuh hmanh um seh uh, hmai kan nawl zungzal ko la ti kha kan naule hna an i seh chihmi zong a si ve tikah hin kan naule cung zongah hin upatnak tampi kan pek hna le an cung zongah hin kan i lawm tuk hringhran le Thantlang luh ṭhan hi a herh ning cang hi cu kan zapi kan theih ciami hi si ko ti hin ka ruah ko e le cu cungah kanmah zong nih zeitluk in dah i tel kan i tel khawh ti hi van chim deuh ning law atu zong hi chim awk ṭhalo mi khi tampi um ve ṭhiamṭhiam le pastor pawl zong hi pastor pawl zong hi an sinah zeimawzat zong cu an va phan ve lengmang. Ralram tete zongah Thantlang hi hi an i kah bu ah hin Thantlang chung i a va phan khomi pastor zong an um ve hna. An kam tein a dir kamh ti hna si thlacamnak in si ko. An pawngte hrimhrim in thazaang a pemi hna zong hi zeimawzat cu an um ve ko ti kha hi vial tiang hrawng cu sehla zapi theih lo khin cun kan kan chimh khawh ding hna cu tam zong a tampi rih thiam ti zong kha van si ta seh law mu kai lawm. A tlangpi in tutiang an an tutiang kan phaknak zawn hi na ruah ning nak in an ṭhawng deuh maw an der deuh maw na ruah ning tluk a si maw ti hi teh hmuh ning. Ka ka ruah ning nakin an ṭhawng deuh ngai. Thantlang palik sakhan kha lak khawh dingah kan ruat lo nain Ral kong hi cu kan thiam ve cio lo le an lak ko. An lak ko le an lak zong kha a ol te fawn ko. Thantlang palik zung an an lak ah hin minung hi tam tuk an thi lai la hi kan i fimtawlnak ah hin hi uh, hi ngaihchian kan khat ko la kan ti lakah hin uh, CNA uh, kan naupa pakhat a nunnak a liam pakhat ai theng. Hi vial lawng in maw sakhan hi lak tak khawh si hnga ti ha kan khuaruah zong he a har vial le ral kan timi he a thiam cu kan rak thiam bak hna lo he a har tuk la kan timi zong he a ol te ko a ol te rua la kan timi zong he tawnghtham khawh zong si lo ti phun zong khe ti phun khe an rak um cio le ral ral hi cu kan rak thiam lo ngaingai ve mi si le kan nau le pawl zong cu an tu pah an cawng pah cun na a langmi tu cu an thiam chin lengmang an thiam chin lengmang hiti ti ko ahcun chim awk ṭha ko rua drone team le bang hna hi cu Kawlram chungah thiam cem sala tiah zumh fawn le khoika paoh nih an hong hlan te hna la dah tiah ka ruah. Le cu tuk cun Thlantlang drone team cu an thiam tiah ka ruah le ralkap zong nih hi ralhrang pawl zong nih hin an thiammi khi an theih le an thiammi an theih paoh ah khin cun i khamnak le i veinak lehrulhnak kha cu tampi an chuahpi ve le cu pawl zong cu atu kan mino hna nih hin cun vei an lonh khawh ṭhiam la ti khi ka zumh peng. An an over khawh peng la ti kha ka zumh ngaingai hna le ke a dang tu cu chim awk va ṭha tuk hlah mu. Le keimah nih cun keimah nih ka ruah ning hna nak leng in an ti kho, an thiam ti zongah ka ruah ko hna ka hmuh hna ti te kha van siseh law ka kheng dek maw. Siseh, ka lawm. Si, tuzaan kan biaruah a ṭha, kan na line zong van ṭha i a tampi bia na van kan ruah khawh i tutan Thantlang operation dirhmun zoh in drone nih zeitluk dah rian a ṭuan khawh timi cu mipi tampi nih kan i fiang. I atu ah hin kan ralhrang kan ralkap pawl nih hin drone in rian an ṭuannak hi mipi hi kan hmuhter sehlaw kan hmuhter hna sehlaw a khuaruahhar ding kan tam tuk kan khuaruahhar tuk ding mi khi si. I khuaruahhar in an thiam ko Pathian nih thiamnak a pek bak hna. Cucaah cun caan rem caan ṭha atu ah hin drone hi tampi cawk kan hau. I drone cawknak hrimhrim hi tlang kan au ṭhan rih a hau. I battak tein drone hi tutan kan ral dohnak ah hin vanlawng kan ralhrang pawl i jet vanlawng jet vanlawng an hman bantuk in drone hi hman khawh ve ding in hin tampi kan cawk a hau. A herhmi thilri zong a herhmi te kan cawk a hau. I cu cu mipi lei kap ah cute cu van nolh chap ka duh kan siapa nih drone kong kha a van chim tikah hin an thiam taktak ko. CNA kan ralkap drone team zong an thiam taktak. CDF kan ralkap drone team zong an thiam taktak. I Pathian nih fimnak a chap chin lengmang ko hna. I ti kha van drone kong van ce ahcun ka tha he nuam ve tuk la. Cucu van bet ta lo tha lo van bet ta. E atu cu Thai nih hla van kan sak piak seh law. Tain. Pu Mawi ka lawm tuk. Atu cu Mizo hla ka van sak lai i an lung a leng ve ngei ang timi hla si lai. Om kho har caan in ka tawn. hon thiam ne. Oh, Pu Van, Pu Van. A leng bak, a leng bak, a leng bak. Yang tin nge, tin nge dan. Dan. Thiam thiam thiam. Rap thlak. Rap, rap. Dek cia rap thlak. Thiam. Ngaih nuam bak na hla a aw hrim kha mah tan sin te kha a hla aw thluk kha a ngaih nuam tuk. Ngaih nuam. A sullam theih lo zong ah khan a music a vei ah khan tuinak bak si ko. Mm. Si ke mah hla te kha ke lenrual duh tinen timi zaw lai holh cun Mipa chakthlang he hna te i tual kan chai na khua kan rak saknak te hna kha van tuak i van tuak ah khin cun lung a leng ko e. Atu ahcun kan lennak, kan ṭuannak, kan umnak a dang dih cang e hei tinak khi seh. Mm. A lunglen lei hla deuh si te ngaih zun ngaih lei deuh hna. Ah, tha tuk. Arfi rel ding biak ku kan sawm lai. Eh, arfi kha yang yang rel si yang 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 ta si arfi kha cu arfi rel kha. No na miu kha. Okay, siseh, uh, arfi ka van rel lo nak zong a van sau ngai le. Ka thiam ti hnga ma te ti ha. Ah, atu hi kanmah lei cun nithum ni si ti nithum ni tiang kan pe mi ah arfi mak bak a sur bak an sur ko hi. Tu tu tan zarh chung arfi a kan pe tu atu tiang a kan pe mi minung 25 an si le. Mm, culak i pakhatnak a kan petu cu uh, atu Vaurong ah uh, pakhatnak top one a si pengmi tu hrawng top one a si pengmi ahodah si lai tiah nan zumh u ṭha i na theih lo ahcun dan kan tat la. Chim ṭhan ta hmanh. Na thei ti lo. Oh, ka line kha a van pit vak i. Okay, uh, arfi a kan pe tam bik tu ho dah sala tiah na ruah? Na zo hla zo hla nga lo na sung cang. Cang puai phit ah zo nga lo. Nga ti lo nga ti lo. Midang pawl zong khan nan rak i zo cia la Pu Mawi ka hal la. Pu Mawi, am Pu Mawi lawng lawng hi tang lei bih lo mi se. Nang te ho la sala tiah na ruah? Ka mit ka chin, ka mit ka chin. Uh, Sawmawng. Tabuan ka peng mi. Okay. Oh, a hmaan. Tu tu tan zarh chung ni thum ni tiang ah arfi tam bik a kan pe tu hi Sawmawng Zokhua thong hlei li le zali. Wow. Nangmah cingcing ti hau. Na sia rak chin hlah. Pahnihnak ah tun han thong riat le zathum. Pathumnak ah Simu tlangval Tawk Hnin Ceu thong nga. Cun adang kha cu palinak panganak ti ka chim ti lo. Hrang Lian Thang thong hnih le zanga le sawmruk le panga. Uh, Joseph Lian zasari Van Hlawn zaruk Dawt Hnem Chin zanga le sawmthum SP Sang uh, zanga le sawmthum Bual Tak Par zanga Oitum zanga Ena Van Dawt Sung zali Joseph Chin Lian Thang zahnih le sawmnga Pa Van zahnih Simon Thum Than zahnih Lal Lian zahnih Joshua Lungfa zakhat Beilo Tlah Cha Chai zakhat Kawi Lai Ram Dawh mah pa he hlasak thiam si maw Kawi Lai Ram Dawh zakhat Miriam Cinzah zakhat David Ral Tlu Mang 99 Ral Cung 99 Tin Meu Tin Meu ti sala zanga eh 50 zanga sa 50 mu Thalai Sung 50 David Chum 50 Ronald Arnold Bungkhua 50 wow an dihlak ca thang taktak in zapei beng piak hna usih. Kan i lawm ngam sam thaizing zong ah hin tete nan zia kha ṭhin hna u hinak tam chinchin zong rak kan pe u timi kha kan van sawm hna. Arfi ka rel i mah tluk kai nomh mi khi nan theih ko ahcun ya rak nan rak nan rak thawh cio thluahmah ṭhan nak lai kan sawm hna. Kai lawm Pu Mawi. Na lawm hian theih tuk ko dawm van ṭheh lengmang hi aw. Van chuahpi lengmang ko hi. Update kan hrelh mi tete um maw? Van update van tuah ṭhan ding mi update a um lo ahcun Pastor Tawk Bawi ka donghnak bik biacah chim ding ka van sawm lai. Update lo oh, update lo tein vai ah Tawk Bawi nih a van chim lai te ah khan tuzan ah a van kan ruahmi chung te ah zapi nih khan a holh a fiang lo tuk a din tuk tiah nan van ti i mah khaka zawn te ah Dr. Bawi nih khan zeimawzat a van chim cang i pakhat te van thlir ka duhmi cu annih cu kan thi kho ti an hngal na na tein Thantlang khuachung ah ralhrang hmai ah an lut. Hero kan ti hna a ti. Malay ram ah siseh, ramdang ah siseh, hi ral a hrialtu hna cu zeitik hmanh ah hero an si kho lo tiah a ti le cute cu uh, tuzan ah a biaroling biaroling ka ti cucu a chimmi te cu uh, ka van zapi theih tein a aw kha ka van thanh deuh siseh aw Pu Ngoi kai lawm. Atu kha to. Dr. Oi update van chim ding mi na nei ma mi pakhat ni tal. Ka nei lo. Sia cun a donghnak lei ah na siaherhmi te vai kan cah ta law pastor pa nangmah tan van pe su law. Na se kai lawm tuk vau dong tha ten ka thu kho ve le keimah zong kai lawm kai lawm taktak kan line kan internet um tu dan hen cun vau zong he a za ti te ka thu kho la ti kha zeitik hmanh ah ka zoom bal lo le na thu kho hnga nan ti tawn zong ah khan mizo zong ka kal he i tong kho seh law a ṭha hnga ka ti tawn mi kha si le tu zong a dongh tiang a donghnak biachimnak ding tiang zong he a hong lai a hong ṭha le a hong thu a hong thu kho ah ka cang le keimah zong kai lawm tuk hringhran vau zong zong zan khat man hrelh lo i hiti nan tuah khawh pengmi cung zong ah hin kai lawm tuk ti kha van chim ning law a donghnak ah hin ka a donghnak cu ka phanmi in bia dongh to ning ti ka duh ngai ve. Ka phanmi cu hi ralthawh kong ka ruah paoh ah hin ramdang um pawl hi ramdang ka hawile pawl hi cu a bik in America an ummi ka hawile pawl hi cu ral nan kan thawhpi ka ti tawn hna le ral nan kan thawhpi hei ti cu hi nan kan ti hau nan kan ti peng hau ti khe ka chim rih pengmi cu a si. Hi kong ah hin philh awk ruah lo awk a ṭha lomi thil pakhat cu a um tiah ka ruah. Mah cucu David le Uriah kong khi kan zate kan theihmi kha a si ko le Nauhtan le Sihtan kong he nan rak ruah peng zungzal la ti kha nawl zong ka van in duh hna le nanmah vau zong team zong an siseh team dangdang zong GTRO zong an siseh hi Chinland Club zong siseh hi a dangdang cio zong mu ahoho paoh hi ral donak i ai thawhmi vialte Uriah cu hi David David sual ruangah si ko cu hmai ah hmai ah va kal tuk me u law na va soh ta ku law amah kha va thi seh ti kha David a mih kha kan zate kan theihmi kha a si le atu kan ralkap pawl cu Sihdan ah an um ko. Kan ralkap pawl cu Thlantlang ah an um cuahmah ko le kannih Lailei pawl zong nih hin si khawh tawk in bawmh si le Lailei si khawh tawk kha cu nan fian tuk ciami kha a si ko le ralzaam pawl kan dirhmun cu le nan kan theih tukmi cu a si fawn ko le cu ruangah hi chim ka duhmi cu hmai kalmi cu hmai ah an kal ko le sihdan ummi cu sihdan ah an um ko le atu zong Thantlang biakinn hrawng le market hrawnghrang le tiah meithal kuan lak an um cuahmah ko le ti bu ah nauhdan ummi pawl ramdang ummi pawl hna hi US in siseh Australia in siseh hmun dang ka dang ummi hna hi zei zeimaw idea ruangah nanmah le nanmah buai in nauhtan hna maw nan tha dong lai kaw nan tha der lai kaw ti cu ka phang ngaingai te. A hmai i um cuahmah ko mi kha hnung nan kan soh tak ahcun zei ah si si he kan si tet la ti kha ke a bia bia dawh i van ti ngai khi ka van duh nain ka thiam lo hong ka ruat thiam law Sinan ah atu ah nunnak pek an um cuahmah mi kha an um ko le ci noh caan pawl i cu e kha e Thantlang lak e a hau lo e cungpian hmu e strategy a e hi Kawlrampi teinak program e Min Aung Hlaing va thahnak ngaingai a si lomi ah cun e ti phun i noh nan kan soh tak ahcun Thantlang i nihin i meithal he sihdan i um cuahmah mi hna uithi arthi in kan thi ko la hi ti te kha cu noh sungah donghnak ah van chim ta ning law kai lawm tuk hringhran ti kha. Hmm. A biapi, a biapi taktak, a biapi taktak atu na chimmi kha. A dik bak mi si. E, ramleng lei zong hi kan ral dohnak ah hin a phunphun hi hmuh ning le ruah ning ah i khah lo ruang zong ah hin rianṭuan huam lo te hna zong hi um a fawi te. Atu i hi kha bantuk kan um si ahcun ka i ummi pawl kha thapeknak ah khan thazaang a der dingmi kha si. Atu na hon kan cahmi kha a biapi taktak, a biapi taktak, a ṭha taktak, na lawm taktak. Asiahcun tuzaan kan ṭhutnak kan caan kan program hi donghnak le kan kal ko lai. Thaizaan zong atu bantukin caan kan hmang ṭhan lai caah khan hika atu cu donghnak tuah dingin biakku ka van sawm lai i amah nih donghnak an tuahpiak lai. Cuticun tuzaan kan caan kan donghter lai mu. Hello, Pu Mawi kai lawm. Tuzing caan ah ka zawn hin Thantlang lak ṭhannak project ah tlang kan au piak tu ka u Tok Bawi na cungah lunglawmhnak tampi kan nei na caan sunglawi na kan van kan tenh caah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha hmaisa kan van chim ta duh cun ngeihchiah chawva in zan fatin te thazaang a van tho tu mipi nan ba tuk cang na tein zan fatin te taklawng in zeitik hmanh ah na kan kirter ber lo. Ngeihchiah chawva nan van kan hrawmh tampi he kan kir peng. A lakkan kan ṭhu bal lomi te zong hi mipi nan ba tuk cang natein kan i lawm tuk. Rak kan zuam piak chinchin rih ko ulaw timi te zong kha kan van in nawl ṭhan hna. Cun arfi bor tampi a kan petu nan zapi te cuang kan i lawm tuk. Zan khat hnu zan khat arfi bor hi tu hrawng hrang te nan van kan pek thluahmah le kan tha tho chin ve lengmang le arfi bor te zong kha rak kan daithlan rih hlah u. Mipi a hram thok in a dih dongh tiang te viewer ṭum bak lo tein nan kan zoh peng thazaang nan kan pek peng kanmah pi lawng hi bia i ruah peng usila mipi zohtu um ve lo ahcun zeihmanh a tlamtling hnga lo le mipi nih tlamtling ding in a dih dong tiang te thazaang nan kan pek nan kan zoh peng share like in nan kan bawmh peng nan cungah kan i lawm tuk. Thaizan zongah kan i tong ṭhan te hna i tuzan ca cu mah vial kha si rih phot seh law mipi pawl thlahnak ca khan kan orhlei kut kan thlir hna la le bye bye kan tuah hna la le kan cam hnan kan donghter ko hna lai. Bye bye u, kan i lawm tuk chun ṭha mang ṭha hna u law.